mbala tsara anao zegny za zao ty namanao tery ty temps zegny hitanao agnatin'ny chaîne YouTube ty ato zegny. Koragnantsika niany zegny atsika andeha agnazava lalagna fa nandalovako, nandalovany Wesley Virgin, nandalovany Les Brown, Napoléon Hill, aveo koa zegny nandalovany Bob Proctor zegny. Donc zegny tiako zegny ifantohanao tsara zegny amin'ny vidéo ty niany zegny. Izy ka mbola voalohany anao zao ty sorako anao tonga agnatin'ny chaîne YouTube ty ato zegny, azadigna zegny mi-abonné, aveo activer zegny bouton notification anao zegny ambadimbadiky to zegny. Safy atsika ato zegny atsika magnazava fo makasiky ny contenu amin'ny fampivoaran-tegna zegny, développement personnel. Aveo i raha ty zegny. Safy matetiky zegny i positionner raha ty zegny manahiragna olo maro. Ke no nianto zay zegny fa tsapako i raha zay zegny nagnanaovako vidéo ty niany zegny hoe tsapako fa hoe i positionner raha ty zegny manahiragna olo maro. Donc tsy maintsy zagna vaolagna malakilaky zegny karakory zegny andeha azahoanao le liberté amin'ny raha ty zegny. Safy raha ikoragna ny liberté aminazy ty zegny somary vitsy zegny olo managna indépendance financière zegny. Donc ataoko fa fotoana zegny izy io ty afantaranao ny marigny ary ataoko fa lera zegny izy io ty andraisanao ny action zegny. Histoire zegny le narehako zegny tam voalohany za nagnano développement personnel zegny mba tosy vola zegny. Zay zegny raha nandalo tagnaty saignina safy fa empaka zegny za amina jany. Safy tamin'ny fiaignananakà taloha fo zegny isaka weekend mandeha an-tanimbary de kafa ka mandeha an-tanimbary zegny mizaha excuse andeha hianatra, andeha magnano cours fa natety zegny tsy nahazo lalagna tamin'ny fotoana zay. Ke tamin'ny fotoana zay zegny natsapako fa hoe mba hafiriagna zegny za tegna azo liberté zegny amin'ny fiainana. Ke tsapako fa raha ohatra ka tsy dia manigny ity zegny anao na dia kely aza tsy atakatra ny farantampona ny liberté. Fa ny tegna liberté ny fiaignana, miaigna. Fa izy ka tsy ampy raha ty zegny ohatra ataoko manokana zegny za ka rehefa hitako satisfait zegny za amin'ny fiaignananahy fa araiky teto zegny mbala hitako tsy ampy ela zegny. Ke zay zegny nahatonga za zegny somary nikaroko hatrany aminazy ty de tôdy zegny safy nata agnatin'ny baiboly zegny nagnapanga hoe zay mitady ahita de tôdy zegny za. Ke histoire andeha tsabotsika eto niany zegny atsika andeha nagnapanga hoe raha ohatra ka anao zegny mba nandalo ady sarotro tamin'ny fiaignana zegny, mba nafy zegny raha natrehanao tamin'ny fiaignana ary tegna tsapanao fa hoe ilaigna zegny raha ty. Taminaka manokana zegny voalohany zegny nitadiavako histoire an'olo tegna nanambola tamin'ny tany ty, tamin'ny planète terre ty zegny. De zay zegny nahitako hoe azovy olo tegna nanambola teto, nahitako hoe i Andrew Carnegie. Ambelako am'le ambany zegny histoire makasiky olo zay zegny. I Andrew Carnegie zegny teraka tagnatin'ny fahantragna zegny, nahantra be zegny zare. Fa ny fitiavany niasa 365 jours environ na hoe 364 jours agnatin'ny taona araiky. Asa fo nitoy lasa olo tegna nanambola zegny izy avyo. Safy nanagna désir zegny izy mba tohisy vola zegny. Tahakany zegny tanjogninazy zegny. De après amin'izay zegny nisy natao hoe olo araiky nandeha nagnano enquête i Andrew Carnegie nagnadiady izy fa hoe fomba ahoana ariky anaovy tagnatin'ny fahantragna tonga jusqu'au top zegny. Ino zegny le stratégie narehanao zegny tagnatin'ny fotoana jiaby zay. Nidry koa zegny i Napoléon Hill. Mangala antsoratra anao? I Napoléon Hill nagnadiady koa zegny Napoléon Hill tamin'ny Andrew Carnegie. De
nanoratra boky amin'izay zegny i Napoléon Hill, Think and Grow Rich. Think and Grow Rich. Okay? Tagnatin'ny boky to zegny nanampangano fa hoe ny makasiky ny toe-tsaigny izy. Amin'ny boky Think and Grow Rich. De nahita izy igny koa zegny Bob Proctor taty avafara. I Bob Proctor. Hitanao amin'ny lien Genescript io, anao clique eo igny. Boky sary Bob Proctor. Nagnadiady koa zegny Bob Proctor ino araky ny raha mety atafita olombelogno jiaby. Safe raha ny histoire ny Bob Proctor zegny efa nitety vazantany marobe nandeha à gauche nandeha droite nitady asa gauche droite fa tsy nety nahazo le indépendance financière. Bob Proctor io tsy nahazo indépendance financière zegny Bob Proctor. Ni asa gauche droite nagna moyen maro, tsy tous les moyen maro tsy ça marche. Fa rehefa nandiniky zegny Bob Proctor lera fo zegny raha io volagny, lera fo. De nandalo koa zegny i Jim Rohn. I Jim Rohn zegny mampianatra développement personnel zegny. Ara izy mihitsy zegny tegna maître aminazy ty Jim Rohn izy. Teo zegny Jim Rohn na makafaka raha marobe amin'izegny zegny makasiky ny fivoaran'olombelogno araiky zegny. Ny raha tandrignesanao zegny, ny raha zavanao zegny, raha volagnin'ny vavanao zegny, tanjognonao zegny, nofinofinao zegny. I raha aby io presque Amerikanina zegny tegna magnano fandalinana laligny makasiky ny wealth, richesse, fanagnankarihagna zegny. Irô zegny mandaligny laligny be aminazy io. Eny fa na amin'ny documentaire hitantsika fiainana andavanandro, kila documentaire zavanao zegny presque version américain aby zegny jiaby. Ary zay zegny natonga za décider nandeha nianatra anglais. Safe za zegny mba tafantatra ino marigny. Tiako volagnina aminao zo tegny ny marigny lera marigny. Safe wherever you go, time is always time and time is money. Lera zegny ny marigny. Kay Jim Rohn amin'izegny zegny na makafaky raha jiaby io, zay zegny natonga izy amin'izegny lasa maître izy amin'ny développement personnel. De nandaliny koa zegny i Tony Robbins. I Tony Robbins zegny nianatra raha marobe amin'izegny tamin'ny raha antsabony Jim Rohn io zegny. Safe hitany fa la stratégie Jim Rohn zegny mahomby be zegny. De nianatra zegny Tony Robbins nianatra. Ary agnisan'ny raha nampiavaka Tony Robbins zegny ny hoe pouvoir illimité. Pouvoir illimité. Énergie interne raha zegny. Angovo avy agnatiny illimité, tsy tapaka. Anao managna angovo fo. De taty avafara zegny nisy DJ raiky zegny Les Brown. I Les Brown io zegny avy Miami. Petraka ta Miami zegny izy avy Miami. De zanak'olo mpanasa lamba zegny izy, mpanasa lamba mamana azy. Tegna mba nanagna nofo zegny Les Brown hoe zaka mba manambola andro hafa agny zegny mamako zegny vidianako tragno vato karaha ty, agnamboarako tragno vato maventy karaha ty zegny mamako. Zay zegny tagnatin'ny fisainany i Les Brown zegny. Ke nandiniky zegny zegny izy. Safe mamana azy isan'andro mandeha manasa lamban'olo, mikarakara sakafo an-tragnon'olo, izare sahira. De niasa izy ho DJ. Nisy zegny mpampianatra nivolagna tamin'ny Les Brown. Les Brown, anao ny mbala afaka mitsambora bebeny i DJ tsabonao na DJ tsabonao eny anao. Mbala afaka mavita raha tsaratsara an'izay. Mbala afaka anao miaigny nofinofinao, miaigna anao nofinao. Miaigny liberté totale anao amin'ny fiaignana ty zegny. Tsy raha ty zegny problème enfin zegny. De commence nitandregny zegny Les Brown. Commence nianatra.
nandalo dia izy izy tafaboaka ny nampiavaka Les Brown izy ny fagnanaovagna motivation zegny safe izy zegny avy tagnatin'ny fahantragna ndraiky lasa jusqu'au top koa zegny Les Brown zegny izy ka mangala onogno zegny anao nanomboka tamin'ny Andrew Carnegie avy tagnatin'ny fahantragna nidriky tamin'ny Napoléon Hill tagnatin'ny fahantragna i Jim Rohn tagnatin'ny raha zay i Les Brown tagnatin'ny raha zay tatiava fara zegny amizao ty koa zegny nisy koa zegny black américain koa io afro américain petraka Houston Texas Wesley Virgin zegny i Wesley Virgin zegny mipetraka amin'ny tapany antsimony États-Unis amin'ny Houston Texas zegny izy koa tsika mangala onogno zegny amin'ny tapany antsimony Texas amin'ny Houston zegny somary be zegny le ghetto zay le antsoindreo hoe ghetto volagnin'ny ecole zegny ghetto zegny manokana ghetto zegny le double T zegny voagna R ghetto avy tagnatin'ny ghetto ito zegny Wesley Virginia mahantra tegna nahantra zare mamanazy missionnaire papanazy pasteur fa i Wesley zegny mba managna fagniriagna koa i Wesley mama mba vidiana Adidas kone mba vidiana Jordan kone volagna ray aman-dreniny Wesley fa hoe atsika tsy manambola vidianigny izy atsika tsy mendrika azo raha karaha io nanomboka zegny Wesley nandiniky fa hoe za mendriky ahazo raha karaha io za tokony ahazo raha jiaby ilaiko raha tianao zegny afantatra bebe kokoa amin'ny fagnazavany Wesley i raha jiaby zay zegny ambelina amin'ny lien de Genescript ambany io zegny izy magnazava raha jiaby zegny nanao zoty koa zegny mba possible koa zegny fa izy napangako ty hoe i raha jiaby igny zegny i olo ababy jiaby io zegny Amerikana miteny anglais zegny fa na zay na tsy zay zegny amizio ty zegny agnatin'ny social media ty ato zegny nanao zo ty zegny na amin'ny YouTube nanao zo ty zegny amin'ny Facebook zegny misy zegny olo magnano traduction i raha jiaby nazaveko teo igny zegny voalohany teo igny zegny Andrew Carnegie afaka zegny anao magnano recherche amin'igny faharoe zegny Napoléon Hill araka raha nazaventsika teto zegny i Bob Proctor misy zegny olo magnano traduction ny raha io amin'ny français zegny afaka anao mitandregny zegny amin'ny raha azavain'ny olo ababy natonga atsika navy teto niany zegny volaniko makasiky ny développement personnel ande anatakaragna ny liberté financière zegny donc zegny izy ka vogno zegny anao za mbala eto fo manoro hevitry hoe regny zegny lalagna tsara arehantsika ary atonga atsika zegny araka nampangany Napoléon Hill zegny think and grow rich mandinia zegny anao de lasa ho mpanambola zegny anao enfin zay zegny natonga za teto koa zegny hitanao zo ty nagnazavy raha jiaby zegny taminao izy novolaniko to igny ataoko fa tsy par accident zegny anao zo ty nahity i vidéo ty fa lera zegny zo ty donc zegny lera zegny anao zo ty mandiniky tsara ary lera koa zegny anao zo ty mandray action zegny amin'ny fiaignanao manokana atonga anao zegny ivoatra atakatra le liberté financière zegny mbala namanao tery ty tan zegny ty raha ohatra ka anao zegny mila lalagna malakilaky zegny amin'ny raha jiaby nikoragnintsika teto niany zegny lien zegny ambelako ambany voalohany zegny de Genescript magnaraka zegny online millionnaire mastery ambelako magnaraka koa zegny lien entinao ama le olagna amin'ny tsy fahaizanao anglais amezako soaro hoe zegny anao na anao zegny hianatra amin'ny Mika Egri na anao zegny hianatra en ligne amin'ny lien ambelako ambany io zegny soit zegny anao manomboko eto na agnodidigny anao agnodidigny environnement aby igny zegny anao na hijanogno amin'ny environnement misy anao amizao fotoana zao ty zegny izy nazavainy Les Brown zegny
success leaves clothes. Success leaves clothes. Tiany volagny izy koa to tafita atakitry lalagna jiaby nandalovanjare igny zegny anao mila magnodidigny izare zegny anao safe izy nazavainy Wesley amin'ny vidéo hitanao amin'ny chaîne YouTube ty hoe anao mila magnaraka lalagna n'olo fa avy tagny tagnatin'ny fantragna igny zegny ndraiky tonga izy koa tao the people been there, you've been there, they've been there fa avy tagny zegny tagnatin'ny fantragna rehefa magnaraka lalagna androny zegny zegny anao automatique tonga jusqu'au top tapitry koragnantsika niany amin'ny magnaraka tsy magnano misimisy raha ohatra ka misy raha zegny tianao ampanga na hoe sosokevitry na koa hoe fizaragna agnatin'ny communauté ntsika tiato zegny ambla amin'ny commentaire ambany izy raha ohatra ka misy namagna zegny tokony andrasanao zegny quelque part agny zegny andrasa amin'ny namanao aroe na telo na moatran'izay zegny donc zegny izy ka tianao zegny le valeur ndesiko taminao teto niany zegny ilaiko zegny ny fagnamezanao ny j'aime na hoe tous blé ok ça va avy amizay zegny miabonné agnatin'ny chaîne YouTube tiato zegny fotony rehefa mizara zegny za eto mahazo koa zegny aza mba ataranao safe lera c'est lera amin'ny magnaraka tsy magnano misimisy yavanao tery ty tanty bye bye next time again